Hnub no peb pab no tuaj mus ua nees tim roob na. Hnub no kuv yuav caum lawv mus ua nees yom, tiam sis tsis yog ua rau kuv na, kuv caum lawv tuaj mus thaij nees rau lawv xwb. Es kuv coj nej mus saib lawv ua nees na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej ho pab pab tiv tam kuv thiab yom. Ces kuv yuav caum lawv mus ua nees no na. Peb coob mus no na. Loo thwj kwv las phoo loj tshaj plaws thiab na. Peb muaj xya yim cuaj kaum leej yom. No ces peb tuaj txog saum roob yom. Tab tom nce toj pais pub saum qhov tiaj na, pais nrhiav chaw tiaj zaum. Sab tshaj plaws os. Sim no ces peb tuaj txog saum roob na. Tuaj txog roob ces nce toj no, sab tiag tiag li na, tshav kub thiab. Sab tiag tiag li, tuaj mus nrhiav chaw tiaj zaum yom. Thiab qhov kom tiaj thiab muaj chaw ntxoov ntxoo zaum na. Peb tuaj txog, ces no ces peb tuaj txog peb tuaj zaum soj no yom. Peb yuav tuaj thaij tshav nees no rau tus tij laug uas hnav ub tsho xiav xiav tom no na. Txog tim no ces tuaj txog saum roob ces tshav kub. Peb hnav lawv khaub ncaws tais yom. Hnav khaub ncaws no peb yuav tuaj tsaj los voos na. Peb cov nkauj Hmoob, peb cov nkauj laug tawm 2020 rau 21 na yom, no yuav tuaj ua los voos rau saum roob no na. Tus tswv tuaj ua daim nees no nws tseem yuav teej nab yom. Teej nab yuav muab nws ua ib khiv kab txwm thiab na. Lub ko mas koj. Zoo na. Leej muam Hmoob tus zoo nyiam, tsis txhob khav khav tias koj zoo nkauj, tsis txhob siab dub es kam nrog kuv txuas lus, koj puas yuav kam tu siab rau kuv? Txiv neej tsis muaj leej twg uas yuav hlub koj zoo npaum li kuv. Kam kiag leej muam kuv zoo txim nyiam, kam kiag los mas cia kuv ua koj tus hlub, kom pheej yuav xaiv thiab yuav tos leej twg. Peb no txoj los voos na. Nav tshaj. No na, lom zem tshaj plaws hnub no peb cov hluas nkauj 2020, 21 no tuaj los voos yom. Peb tuaj txoj nkauj, tuaj los voos rau txoj nkauj, tus tij laug no txoj nkauj na, sim ua nkauj ua los voos tas laus xwb. Lom zem tshaj plaws ne. Kuv nyuam qhuav muaj 10 xyoo na, kuv yuav tuaj xeem niam nkauj ntsuab nyob rau xyoo no seb kuv puas tau lawv lub khoom khuam no na. Caw tus niam nkauj ntsuab. Zeeg peb tawm los tau. Ces peb los pem tsev na. Peb yuav los pem tsev. Tshav mas kub tiag tiag li tim no na. phooj ywg txhua leej txhua tus, nej pab mus kaum like kaum share kaum tiv tam kuv thiab na. Kuv yog neeg lig ces los ua lig ces tsis muaj leej twg pab tiv tam kuv li yom. Ces nej pab pab mus tiv tam kuv thiab na.